Acá en un nuevo video y estamos acá en una fogata que hicimos en el campo con mis primas y un chico que vive acá. En el campo y nuestros papás son los dueños del campo. No tenías que decir eso. Hola Juanpi. Estoy subiendo la YouTube. A ver, yo lo parto. Con vos. Toma. Dale, levanta. Llamar a tu papá para que lo vea. Yo dije. ¡Lo apagamos con agua! ¡No es cagada! A ver, mira. Hola. Ahí vamos a quedarnos viendo, que es una carpita. Ahí está la casa del campo. Lo hicimos con la rama de ese árbol que está allá que no se ve bien. Tirar un poco de diario, dale. Dale, soltalo. No, esperá. Vení, Luca, vamos a buscar leña con tu linterna.